Hello to every Sierra Leonean. Dis na Adebayo. A want fɔ tɔk to ɛvribɔdi na ya. A si dɛn put fek press release, de skata am ɔl ova social media. De tɛl Salon pipul dɛn se aw di Netherlands gɔvmɛnt dɔn indict mi fɔ cybercrime or whatever or this. A want fɔ lɛ ɛvri Sierra Leonean rest assured. Mi na wan pɔsin we nɔ de ayd. A want lɛ ɛvribɔdi sabi dis, lɛ ɛvribɔdi no dis. A de sef, a oke, natin nɔ apin, ɛn natin lɛk dat nɔ ɛva apin. A want fɔ lɛ ɛvribɔdi no dat. Wan tin de we a want fɔ mek una fokɔs pan naw, dɛn de pan tɔk to dɛn civil society, ɛn wi ɔl no se di civil society na dɛn gɛt am naw, na dɛn pipul dɛn. Fɔ lɛ dɛn kam insay layk fɔ se dɛn ebul fɔ tɔk to una. Naw wi de yɛri dɛn se September 1st, dɛn de demonstrate fɔ democracy. Bikɔs aw dis gɔvmɛnt dɛn vot fɔ dɛn. Bɔt di sem prɛsidɛnt we se i biliv in democracy, na in pul 10 parliamentarian dɛn we dɛn vot fɔ na palimɛnt. It's not autocracy, that one? So wi de wet fɔ ɛni civil society. Dɛn de kil wi pipul dɛn, dɛn nɔ de du natin. Na naw we dis fɛt dɔn rich lɛk aw i dɔn rich so, dɛn want fɔ kam insay. Dɛn fil se dɛn go ebul fɔ downplay ɛn downplay dis tin. Nɔbɔdi nɔ de ebul fɔ downplay dis tin. A want fɔ mek ɛvribɔdi no dis. Ɛn a si wi de pan am so. Dis na never return. Wi nɔ go bak fɔ nɔbɔdi. Wi nɔ de fred ɛn wi pripia. Oke?